Исай Калашников, «Модод ургажал байг». Григорий зөөлэхэнөөр: «Аһа, тиимэл даа», — гэхэ мэтээр зүбшөөрхэһөө бэшые хэлэнэгүй. Урмаа һуһарһан шофёр саашань малтана: «Дахалгүй жолоошон һаа, зободог лэ гээшэ. Машина дээрээ бэшэ, эхинхэдээ машина доороо гүзээгээрээ мүлхижэ гарадаг юм. Һалтад гэһээр лэ хамарсаа хуушахаш, аняһад гэһээр лэ аварида орохош. Би нёдондонь хүдэлжэ байнаб. Арбада дахи дүүргэмсээрээ ороо һэм. Нёдондо иимэ харгыгаар машинаяа гаргажа шадаха байгаа гээшэб?» Григорий абяа гаргажа үгөөгүй. «Үхэһөөшье һаа шадахагүй байгааб. Түрүүшын лэ ялхида хуушаһан һэб», — гэжэ шүдөө зуугаад, гэнтэ досоогоо энеэдэһээ алдаба. «Та тиибэл хүрзөөр лэ бэеынгээ шалаа гаргаха һэн бэзэт. Асфальт дээгүүр харайлагдадаг жолоошод байгаал юм аабза. Таксистнууд мэтэнхид. Үшөө хүйрэхэтэхэ юмэд лэ, извозчигуудбди гэжэ мэдэхэгүй. Би заяандаш таксист болохогүйб даа. Хүдэлмэришэн хүн хүдэлмэридөө гээгшэ гүб?» Григорий тиихэдэнь өөрынгөө бодол гүйлгэжэ һууһан юмэл. Ондоо тээлгээгты гэжэ байгаад мэдүүлгэ барихадань юумэн үзүүлхэл ёһотой байгаа. Машинань мүнөө зөөлэхэн элһэн харгыда оронхой. Гэбэшье Григоритай шофёр хүбүүн үгэ заалгажа, гол таһа ядаһандаа урмаа хухаржа, хорийтойгоор енгүүрхэбэ. «Үшөө хажуугаарнь ноёдые шэрэдэг жолоошод байха. Бузар хашартай ажал даа. Хажуудашни ямбархуу нэгэ амһарта лабхайжа һууха. Дуушье гарахагүй. Модоо шэрэһэниинь юуншье һаа дээрэ аагша». Орой һүни тосхондо хүрэжэ ерэбэд. Ониб гэхэ гал харагданагүй. Шофёр нэгэ айлай үүдэ нэрээ һураагүй наншажа, ямаршьеб Марусяяа олохо юм. Кабинын орой дээгүүр үнөөхил бороо хашартайгаар шаяажа, харанхы сооһоо нарһан модоной аалихан шэбэнэн дуулдахал гэнэ. Удааншьегүй шофёр гэдэргээ ерэбэ.